O Gott, o du dienst du deng Herrlechkeet iwwer der leuchtend Wierklechkeet vun de Mënschen ausstrahlst, iwwer si den helle Glanz vum Wëssen an der Féierung ausschëtts a si ënner allen erschafene Saache fir dës héchst Gnod auserwielt hues a si als Saache begräifen dees an hiert bannenzegst Wiese verston an hir Geheimnisser erschleisse léiss a si aus der Däischtert an d'Welt vum Sichtbare bréngs. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod wiem och ëmmer hie wëll. O Här, hëllef du deenen, déi dech gär hunn, sech Kenntnisser, Wëssenschaften a Konscht unzëeegnen, an d'Geheimnisser ze entschleieren, déi an der bannenzegster Wierklechkeet vun allem Erschafenen opgehuewe sinn. Looss si déi verbuerge Wourechten erkennen, déi am Häerz vun allem, wat ass, geschriwwen a verankert sinn. Mach si zu Zeeche vun der Féierung fir all Liewewiesen, zu duerchdréngende Strale vum Geescht, déi hiert Liicht an dëst, dat éischt Liewen ergässen. Maach, dass si d'Mënschen zu dir leeden, Hierten op dengem Pad, Bueden, déi d'Mënschen opruffen, sech dengem Kinnekräich zou zewenden. Du bass wierklech de Gewaltegen, de Beschützer, de Staarken, de Verdeedeger, de Mächtegen, de Generéisten. Abdul-Baha. Abdul-Baha. Ah. Abdul-Baha. Wierklech hie wie weist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. O Här, hëllef du deenen, déi dech gär hunn. Sech Kenntnisser, Wëssenschaften a Konscht unzëeegnen an d'Geheimnisser z'entschleieren, déi an der bannzegster Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Looss si déi verbuerge Wourechten erkennen, déi am Häerz vun allem, wat ass, geschriwwen a verankert sinn. Maach si zu Zeeche vun der Féierung fir all Liewewiesen, zu duerchdréngende Strale vum Geescht, déi hiert Liicht an dëst, dat éischt Liewen ausgiessen. Maach, dass si d'Mënschen zu dir leeden, Hierten op dengem Pad, Bueten, déi d'Mënschen opruffen, sech dengem Kinnekräich zouzewenden. Du bass wierklech de Gewaltegen, de Beschützer, de Staarken, de Verdeedeger, de Mächtegen, de Generéisten. Du bass wierklech de Gewaltegen. De Beschützer, de Staarken, de Verdeedeger, de Mächtegen, de Generéisten. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá.